Dime, Lalito. ¿Para qué? Hello. Este no es Lalito, ¿quién es? Sí. Y te supo a mierda, canto de cabrón. Hello. No, es que pensé que era tu madre, me estaba haciendo una paja, hijo de la gran puta. Hello. Un momentito, y póngale método. Yo no tengo que hablar con usted. Yo hablo con el dueño del circo, no con los animales. Solo hijo de la gran puta, todavía cállese en tu madre. Hello. ¿De qué? Aquí se lava, se plancha y se cocina. ¿Qué nombre dice? ¿Qué viene ahí? ¿Qué nombre dice? Pero es que no se puede, es que yo trataba de entender, ya lo estaba sintiendo. No la use de antena, hijo de la gran puta. Enderezala, métetela por el culo y dime si con algo tan fino tú sientes gusto, hijo de la gran puta. Hello, estaba esperando que me llamara. Escúchame bien, hijo de puta. ¿Qué pasó, Me mano? morí